Hello. Hello friends. Chwng tini nailainai reaction video, kwtal music video, abo wngkha Kokborok, official Kokborok music video, Da Shankar Reloaded ni kwtal release khaimani Naisingdi. Naisingdi official Kokborok music video, obono chwng reaction khailainai. Hinkhe phaidi chwng tabok video no start khainai lai siwano, oro jaga tama tama, bobo hai story rok chwng naiwi saiman lainai. Hinkhe ang tabok first time nainai, hinkhe nirok bo jodi naiya kho hwnkhe paithak jora video no naidi, video no chajak hwnkhe like khaidi, share khailaidi, tei norok jodi si original video nainai hwnkhe ani description o link rwjak, o link o click khaiwi nirok nai mannai. Hinkhe ang tabok video no start khainai. O jaga o tongo Adong tei Raima. Hinkhe phaidi video no first ni simi start khailai siwano. Thank you, Bindiya Debbarma. Bindiya Debbarma no thankful sanukha. Tei sponsor by Honorable MLA Pathanlal Jamatia, brand partner wngkha khe Swarna Kamal Jewellers. Oh, band. Starting Adong and Raima. Nokhani chumui somsai phaima hai. Nini mwkhangno aswk ta somsadi. Pherang kogwi watwi klai tongma hai. Naithok nokolni mwktwi ta klai rwdi. Buisu salo mukhuk ulo naisingma hai. Tei talsano nwng naisingdi. Buisu salo mukhuk ulo naisingma hai. Tei talsano nwng naisingdi. Nini khuri ani khorok rok, khati tongma kokbi tirok sawi, langma twngsa yaktoli chwng himwi, nwng bai no nukhung khana. Nini khuri ani khorok rok, khati tongma kokbi tirok sawi, langma twngsa yaktoli chwng himwi, nwng bai no nukhung khana. Nokhani chumui somsai phaima hai. Wow. Nini mwkhangno aswk ta somsadi. Pherang kogwi watwi klai tongma hai. Naithok nokolni mwktwi ta klai rwdi. Regular singer yakhano. Nokbar sipsai mokol mwktwi hujagwi thango, chabaya kothoma rokno nwng bai thansa khe himnani. Bisi chibrwi tanglai phaima swmai chwng kwnwi, buini khuwa ta nang sithung, kerong kothoma khnatwi. Aswk kha methemani jora laiwi thangkhani. Jaduno khatangmani ganano ma tini. Nini khuri ani khorok rwi, khati tongma kokbi tirok sawi, langma twngsa yaktoli chwng himwi, nwng bai no nukhung khana. Nini khuri Chumri ani khorok rowi, khati tongma kokbiti rok sawi, langma twngsa yak tolwi chwng himwi, nwng bai no nukhung kana. Nokhani chumui somsai phaima hai, nini mwkhangno aswk ta somsadi. Pherang kogwi watwi klai tongma hai, naithok mokolni mwktwi ta klai rwdi. Buisu salo muphuk ulo naisingma hai, tei talsa no nwng naisingdi. Buisu salo muphuk ulo naisingma hai, tei talsa no nwng naisingdi. Super. Hingkhe nwng naithokjak hande naithokjakya? Hingkhe chwng tabok soba soba oro rwchapkha nailainai na. Tini record. Jora laiya thangkhani jaduno. Hingkhe nwng video naithokjak laha na? Hingkhe nirok le video naithokjak kha de hinwi swng naidi. Nirok le video naithokjak kha de. Omo kaisa kotor khai rw lai gra. Nirok le hingkhe video naithokjak kha de, hingkhe video naithokjak kha hingkhe like khai di. Like khai di. Comments khai di. Comments khai di. Subscribe khai di. Subscribe khai di. Like khai di. Hingkhe obo belai no talented hwnwi mano oro jagani je actor, actor bolte je malik Da Shankar, aboni boni belai talent gwnangni bagwino obo hai khe phunugwi tongo. Borok wngkha comedian tei actor bo wngo, song, singer bo wngo, hingkhe borok all rounder, all rounder hwnwi mankha je Da Shankar ni team no, hingkhe belai no naithok kha. Obo hai khe teibo next video rogo tobo kha hingkhe chwng haino hai reaction video khailai phinai na. Hingkhe tinini bagwi jotono hwndi. Jotono. Tamo hwnwi ba? Jotono hambai, tata. Hambai, tata. Tei kaisa nalai phinai. Jero next o chwng nalai phisinai. Tata, bye bye. Kole, kole, kole. Mwthang lai sinai na. Bye bye. Oro camera o sai di. Oro. Bye bye.